Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo. Sifuna womelele ukhuthale kwindlela yakho yokholo, aphela amandla. Sizalifumana kwincwadi kaMatiyu 24, ivesi 13. Ke onyamezeleyo kwada kwabasephilini, lowo uyakusindiswa. Nitsho uYesu uthi namhlanje. uYesu uthi xa sithe sanyamezela kwaza kwasephilini sizawusindiswa. Zininzi izinto azichazileyo phaa esilumkisa efuna silumke. Mhlawumbi singajonga ivesi 8 ngoba uthetha ngeentsuku zokugqibela, ngee-end times. Sikwi-end times, funeka sivula amehlo. Zonke ezo zinto sikuqaleka kwenimba, utsho uJesu Kristu. Verse 11, verse 9. Ngelo xesha baya kukuninikela ekubandezelweni, banibulale, niyakuthiywa ziintlanga zonke ngenxa yegama lam. Xa uthiywa wazi uYesu bekuxelela, ingathi awuthandeka udlune zodiacs, wazi uYesu bekuxelela ube strong. Verse 10. Ngelo xesha baninzi abaya kukhutyekiswa, banikelane, bathiyane. Verse 11. Kwaye kuya kuvela abaprofeti ababuxoki, babe baninzi, balahlekise abantu abaninzi. uYesu usixelele zonke izinto esizibona. uYesu besixelele, besilumkisile. Verse 12. Nangenxa yokwanda kokuchasa umthetho liyaphola uthando lwabaninzi. Uzawubanda uthando ngoku kwivangeli. Uzathi abantu abaxa beshumayela ngoku awusafuni umamela. Luyabanda uthando lwakho kuYesu Kristu. Phelile uthando lwakho. Xa uziva nje nawe ukuthi hayi andisenabo bafurufuru, wazi uYesu ebeyithethile loo nto, ungayivumeli. Umthande ngakumbi, zizawuvela iingxaki. Umthande ngakumbi uYesu Kristu. Kodwa sinesithembiso masibohlala phezu kwaso, esokuba uthe lowo unyamezeleyo kwade kwasephilini uzawusindiswa. Oh, haleluya. Sisithembiso eso. Lilizwi elizosinika amandla. Lilizwi elifuna sithathe i-decision, uthathe isinqumo, uthathe isigqibo sokuba ndizawunyamezela yonke imihla. Uyithethe yonke imihla eyoba le ifuna ndinyamezela. Ndisezawubambelela kuYesu Kristu, ndizawubambelela kwilizwi lakhe. Usho uthi hayi mna ndithembe kwizithembiso zakho. Unezithembiso Yesu Kristu. Unokuthatha isigqibo sokuba nje ukholo lwakho uzawuba nokholo lonyamezelo, ukholo oluzingisayo. Umzingisi ukhumbula kanashwa. Uzawuba nokholo olungagunqugunyiswa, unwavering faith. Kholo olumileyo, olungashukushukunyiswa, oluzawuthemba isithembiso sikaYesu Kristu kuphela. Xa besithi hayi uzosoloko kunene unjena kule, kunene ugula, kunene unjena kule meko onjena, bezama ukudiscourage, wena uzawuphendula utsho uthi njena, oyiqalileyo into elungileyo empilweni yam uzayifezekisa. Philippians 1 verse 6. Itsho ithi njena, he who began a good work in me, he will carry it to completion. Akanazi unfinished project uThixo. Akazuphela esithubeni. Ayiqalile kuwe ephinde ayiyeke esithubeni. He will never do that. Uzawuphendula. Nawe ngenye intsuku ukuthi uva discouraged, encourage yourself ngezithembiso zikaYesu Kristu. Ndamthanda uHebrews 12 verse 12. Ithi waphakamisela wena
sisa amehlo wakho kuye umbangi nomgqibelisi wokholo lwethu uYesu Kristu. uYesu Kristu wanyamezela umnqamlezo, wawunyamezela umnqamlezo, wadela ihlazo. Yabona elaa hlazo lashame yokuba wahambe ekhululwa, ahambe etshicelwa, ahambe ebethwa, ekhatywa. Zange kuye yonke laa nto leyana wayidela, wayesenzela mna nawe, wayejonge isiphelo. Kwakukho isiphelo wayesijongile, eyoba le endiyenzayo ndizayinyamezelela bani? uThenjiwe mnye nawe. Wanyamezelela mna nawe. Uphi ngoku? Unyamezelweni mkhulu umvuzo. Uphi ngoku Yesu? On the right hand of the Father, ukwithrone kaThixo uYesu Kristu. Ngoba wanyamezela, nyamezela kwezo ngxaki, nyamezela kwezo mbandezelo, nyamezela kwezo ntshutshiso, nyamezela. Ndizokukhuthaza namhlanje, uYesu Kristu elilizwe ulithumelele mna nawe. Nyamezela, kangatsho uba kuzawuba lula, kodwa uthe njena konke kuzokwenzeka, kukho okungenzeki. Uthe okungenzeki kum nawe kuye kuyenzeka uYesu Kristu. Nyamezela, akahlulwa lutho uJesu, akukho umahlulayo, akoyiswa. Utshilo kwincwadi Revelations 12 verse 11, wathi njena wethuwana, wathi singabeyisi ngegazi likaJesu Kristu. Wathi we will overcome by the blood of Jesus and the word of our testimonies. Into lo ithethayo uyigade, ubufakazi oba ubugade, ngoba ubuka wathetha anything negative, umtyholi uyakuthanda, uzokuthanda ela loo nto yothetha into ezinegative. Uthethe ubufakazi bakho mabube yinto eyakhayo, epositive, eza kwakho ukholo lwakho. You will overcome the enemy by the word of your testimony and the blood of the Lamb of God. Phakamisele uYesu, themba uYesu, phakamise uYesu. Elaa gazi lakhe linamandla, elaa gazi lakhe lilo ekufuneka uthembe lona. Uthi noba ugula kanjani, uthi igazi likaJesu linamandla, igazi likaJesu likhona namandla. uJesu wamfela, ushilo wathi sozandilahla sozandishiya, unam kodwa ube sigqibeleni. Esasithembiso esitshoyo esethe njena abanyamezelayo kwade sekupheleni bayosindiswa, uzolufumana uncedo kuloo ngxaki enkulu. Ukholo lwakho uba uthembe ilizwi lakhe lilo eliza komeleza endleleni yakho yokholo. Uzolufumana uncedo noba lube lunjani na, noba ukweyiphi nengxaki, uncedo uzolufumana. Xa unyamezela uYesu uzosindiswa, noba ulufumana ngoku nasekugqibeleni ubomi obungunaphakade.